Maayong hapon mga kalaagan. So aniya ta karon diri sa bukid kay maghakot ta og lobi. So napakoplas man gud akong igagaw nga si Mating so tabangan na to gahakot og lobi kay tabukonon man gud na motabok pabiya ka na nabene sapa diha nga gamay. So tabangan na to kay bungtod man. So tabangan nato og hakot sa lobi para dali ra mahuman. So tanawa gali o maghanakotay na mig lobi ron nato i-fast forward ha. Aron makabantay gid mo nga naglukdog yug ko tanawa ha. Sige sige bye amping tanawa lang oh. Tanawa guys, di ba? Oo. Oh, di ba naglockdown na og lobby guys. Oh, naglockdown na tag lobby guys. Oh, we no nasa GG guys. Oh, kuha po ni sako guys. Oh. Yung sunod po din ni si Mating. Oh, tanawa na. Tanawa ko na mong lihok, di ba? Pinaspasay na mong lihok. Di ba? Tanawa. Oh, di ba? Dali ra kay namo to. Napagi na si Bibi ron. Oh. Na ang kinatapusan na mo si Bibi. Na tabok na siya. Oh, agi na siya sapa. Oh, tanawa lang kung unsa na amo ang kaagi diri sa bukid o di ba? Mo ni ang amo ang kaagi diri sa bukid mabusog gyud ka o kay dagang lagot mon daghan kag maayong makita